Ванна комната йохча, нисош. Штрабаш йохуш и хинан, короче. Канализация шайга йохуча нисъеш, жим-жим гойтур, хӀинца мохча де къаьде ду шун. Штрабаш хьаькхна дац. Ара хьокхуш дерг. Ох. Боккха бала бу. Цундела со дина хьуна аьлча. ХӀокхузий чу. Мох арах. Хьакхи дац, егга кӀур. Дика арах кхуш ю цо. ХӀума хӀоттина ас вентилятор. Жим дӀа а яьлтина, кхидӀа ша штрабаш тоха еза. Иштта бала бу-кх шун. О, ма чай нихкнера ша. А, штрабаш вайн езарш, яхха вай ша ерш. Иштта хӀунда яхйу ша дегӀ, потом объяснить дийр ду вай по ходу процесса. Такс. Такс. Всё. Всё. А, всё. Хиш и трубаш дӀасигна вай, пока что лекха тӀетесна хӀума дина дац, и выход мила ху ю хьаэр ду вай. А, оккхузга стиральна хир йолуш ю, оккхузга унитаз хир йолуш ю, оккхузга ванна хир ю, оккха полотенцесушитель хир ю, оккхузга умывальник хир ю. Бойлер мансарда тӀехь хир йолуш ю вай. А, яра бойлер тӀе йоьдуш ю. Всё. Дальше и иштта хьал хӀунда яхийтина, шайга объяснить дийр ду вай. Всё. На данный момент хӀокху тӀехь ю этап. Всё, канализация ваьлла со. ТӀетесна. И ванна ерг ю. Стиралка ю. ХӀинца и тӀетесча. Умывальник йиниг. Церан угол тӀе ца тоьхна со. Всё. Иштта пен чуьра араяьлла, иштта хӀунда дина ас, нис лаьтта хӀунда ца дина, иза юха по ходу. Сайн хетарг юха объяснить дийр ду ас, ас иштта хӀунда дина сан. Так. Так. Тёплый пол вайна. Так, маяк. Маяк дӀахӀоттина, ши маяк. Всё, залить йича, кийчо. Догара как раз иза замазать йира. Так, яра тёплый пол вай. Церий ду, арадаьлла. Всё. Всё. Стяжка дӀаелли, шайга дӀакъайлаелли. 7 сантиметров иштта хир ю кхуза. Всё. Дальше дӀагӀур процесс. Стойки иштта дӀасаиган. Всё, ер ю кхера комната. А, сан эца, ванна чохь дов хиннах лаьцна аьлла вистар вара со. Чу ма ваьллина, пена тӀехь ши труба ю сан хьалайоьдуш юха, с правой стороны пена тӀехь цхьа труба ю хьалайоьдуш. Иза бойлер тхов тӀехь хӀотто еза делла нисделла сан. Тхов аьлча а мансарда ю цига лекха тӀехь, цу мансарда чохь хӀотто еза ю. И хӀунда хӀотто еза сан? Цхьаъ делахь хӀинца газовый хи дохош йолу хӀуманаш мага ца йо ванна чу хӀиттийта. ШолгӀа ванна жима а ю, бойлерша цхьа 80 литров, 100 литров яга еза, уьш дукха грубо ю, и хӀоттаяллал цу чохь меттиг бац, тӀаккха и мансарда тӀехь хӀоттаян еза. Цхьа проблема кочара ели, ну, шолгӀаниг тӀекхийти. ШолгӀаниг хӀун ю? Высота до потолка, короче, 3,5 ю, юха кхин а до смесителя хьада а деза, дукха йоккха яра меттиг. Хьо кран хьа а йиллина, инзаре Ӏан веза, чтобы и дов кхин хьуна хьадаийта, кхуза кран чу логӀал. Дукха ждать дан дезар ду, умывальник тӀера вообще сехьа пена тӀехь, вообще дукха ждать дан дезар ду. ТӀаккха цигахь хьаьжжа цхьацца, я разный YouTube хӀума чу хьаьжжа, и проблема решить яло, цхьа а проблема йоцуш. Единственное, кхин а тӀеезарг цига насос а, цхьа тройник, цхьацца кхин хӀумаш тӀееза, цхьа жима расходаш дукха вон а хир ю, бакъдерг дийцича. ТӀаккха сан хӀинца ас муха план йина цигахь, яра ю сан план цу чохь. Хьажал, яра шийла хи ду бойлер чу догӀуш, яра выход довха хин ю. И довха иштта хьа а деана, яра первый ванный смеситель ю сан, яра полотенцесушитель ю, цул тӀаьхьа яра умывальник ю. Оккхузигахь тройник йиллина, юханехьа тхов тӀе хьаладоьдуш ду сан. Сан циркуляция массо а хенахь иштта хир ю, короче, окху чохь иштта массо а хенахь довха хир ду сан. Хьажал, до ванной смеситель вообще и хьаладолуш. Эца смеситель тӀе хьалйолуш промежуток, ну, 80 сантиметров, цхьа иштта гӀуллакх иза, короче, по стандарту 80, 90 цхьа юха. И промежуток, эца секундашкахь уже сразу довхе хьадолур, потому что оху чохь массо хен довхе ду сан. ШолгӀа отопление тӀе а ца тосуш, и полотенцесушитель через него далийтина ас и бойлере хи. Зимой и летом, чтобы йовха хилийта. Шуна ма хаъара, летом даже ванна чохь шийла хуьлу, потому что цу чохь еккъа цӀена шайга плитка ю, и корра а жима ду цигахь, цундела цу чохь массо хен шийла хуьлу. Цо цхьа а помеха йийр яц цунна. И гатта хӀума а тӀе а волла, иштта, ну, массо хен декъа хир ду-кх гатта. И оккхузгахь умывальник тӀе кхачале тройник йиллина, и назад дӀайохуьйту, юхане циркуляция дӀайоьду. Оккхузгахь вход йолчуьнгахь, шийла хи долчуьнга тӀедалош ду и юхане и хи. Яра цу бойлере царна йолу шен в комплекте хуьлу яра клапан, обратный клапан ю и юха, и сброс а йо цо. Окху чохь дукха йоккха давление гулъелча оккхузгахь цхьа хи охьадогӀуьйту цо хьалха-м, хӀун яра иза, просто иштта нисса хуьлура, и хӀинца-м оккхузгахь чуьра хи слить дан вариант йина цара, цхьа кран санна хӀума йина, иштта хьала ма таӀийна, оккхахь слить а дало хьоьга хьан лиъча окху чуьра хи. Оккхузига, и хьан чу догӀучуьнга окху юккъе, и моторчик буьллу-кх. Насос яц и юлкха. Цо и массо хен иштта чулола гонять до-кх и хи. Иштта окху чулола долуш. И массо хен иштта довхе иштта лела. И хӀокху меттигахьа. Яра юха вообще жима лоха расстояние. Иштта план ю-кх сан, Дала мукъ лахь. Цига тӀеезарг цхьа тройники, яра хьайн краникаш хӀума хӀиттаелахь, оккхе хьайн краникаш хӀиттайора. Яра, чтоб яра хьаестича, окху чуьра хи охьа ца дахийта, окху юккъе краник хӀотто езар ду, потому что клапан цул лахо ю дела. Иштта эца юккъе цхьа кран а езар ю. Иштта цхьа яккхий хӀумаш яц, иштта еш, иштта решиться де аьлла хета суна эца проблема. Ну, кхуьнан на практике хуур ду-кх вайна и муха хили шадерг, Дала мукъ лахь. Примерно окху сурт тӀехь санна, просто кхузгахь насос яц гуш.